Kobia elewale Mandaluse efema camɩyɛ. Kɩpaɣlʋ ɛwɛɛ paa weyi ɛ-cɔlɔ nɛ ɛkandɩ-ɩ ɛ-yɔɔ tam tam. Pɩla mbʋ! Kobi sɔɔlɩya. Ɛɛ sɔnɔ ɖɩɖaɣnɩɣ ɖɛnɛʋ ɛsɩndaa. Mbʋ nɩɩsɩ ɖɩpazɩ ɖooo kpɩtaŋ weyi ɛtɛm ɖɛʋ yɔ ɩ-taa yɔ. Ɛɛ sɔnɔ pʋcɔnɩ ɖɩpazɩ lɛ, mancaɣ se ɖiwelesi ɛfalaa yoŋtʋ natʋyʋ cʋkɔ. Eh, mes frères et sœurs, je vous remercie vraiment. Et aujourd'hui, j'aimerais qu'on commence avec le rythme et voilà. Suivons ensemble. Oh, Merci, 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 merci. Aujourd'hui, nous allons encore avancer et je tiens sincèrement à vous remercier. Eh, Et je tiens sincèrement à rappeler ceux qui ne se sont pas encore abonnés de faire tout pour vous abonner, liker, activer la cloche de notification pour ne rien rater parce que il y a de grandes surprises dans l'avenir. Donc, faites un effort, abonnez-vous, partagez au maximum pour que les autres aussi puissent en bénéficier. Merci beaucoup. Eh, sondra no reno ne sanda. Mbaba de mata payela. Men tak pata kono ko yo peche badan. Pama payela ne pata ko ne be feti. Ya tata na kai ta ko kere ne pata na ke. Ela bale. Eh, to sondra ne paso reda kabe kalo no moda. Sondru yod rairi yod sukulu dom. La fois passée, on avait parlé de l'école. Aujourd'hui, nous allons parler des instruments de l'école, les fournitures. Si vous regardez à l'écran, vous allez voir un cahier qu'on appelle en kabiyè Takaya. Takaya. Lisons ensemble. Takaya. Takaya. Ta. A. De l'autre côté, Takaya. Ta. A. En bas. Takaya. Ta. A. Takaya. Ta. A. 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 En bas du garçon, l'homme qui est en rouge, oui, c'est un garçon qui est assis là-bas. Nous lisons. Sama kale takaya. Sama kale takaya. De l'autre côté, chez la fille, Naka kale takaya. Naka kale takaya. Maintenant, le test. Sukuli pia kale takaya. Sama wena takaya. Naka wena takaya. Naka neu fei na takaya. Naka neu fei na takaya. Sama neu fei na takaya. Sama neu fei na takaya. Sukuli pia kale takaya. Sukuli bia kale takaya. Et en guise d'exercice, nous allons évoluer. Le numéro 1. Wele awa. Wele awa. De montrer les A qui sont sur cette page. Le numéro 2. Topon ne awa. Topon ne awa. Ce qui voudrait dire de compléter ou bien de remplir, de fermer les trous, les places vides qui sont dans la phrase d'en bas là par les lettres A. Vous allez voir, on a écrit S, il y a un vide et il y a MA. On a écrit N, il y a un vide et il y a K. Et devant, on a écrit Taka, il y a un vide et on a écrit l'autre lettre et ça a terminé par un vide. De compléter par les A. Donc, je pense que c'est très facile pour qu'on puisse évoluer. Merci beaucoup et je vous attends dans les commentaires. Toutes vos questions sont les bienvenues. Les compléments aussi sont les bienvenus. Je vous ai dit, je cherche et j'amène, on apprend ensemble. Ce n'est pas que je connais de plus. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. On est ensemble.